Ruidos cardíacos se dan en el ciclo cardíaco de acuerdo a la tabla 4.5 del libro de Fisiología de Costanzo. Este ciclo consta de varias fases, las cuales son la sístole auricular, contracción ventricular isovolumétrica, eyección ventricular rápida, eyección ventricular disminuida o lenta, relajación ventricular isovolumétrica, llenado ventricular rápido y disminución del llenado ventricular, también conocido como diástasis. En mención en el libro son 4 ruidos o sonidos. En el primero se da en la contracción ventricular isovolumétrica tras el cierre de la válvula mitral, gracias a la contracción de los ventrículos, el incremento de la presión de estos, además de que el volumen de este permanece constante. El segundo ruido cardíaco se da tras el cierre de la válvula aórtica, dado por la relajación ventricular isovolumétrica. Los ventrículos están relajados y la presión disminuye. En el tercero se da en el llenado ventricular rápido, con la apertura de la válvula mitral. Los ventrículos están relajados, se llenan de sangre, el volumen aumenta, la presión baja, además es constante. En el cuarto ruido cardíaco se produce en la sístole auricular, por la contracción de las aurículas. En esta fase se le conoce como la final para el llenado de las ventrículos. En mención de las patologías o alteraciones de los ruidos cardíacos, se conocen los ruidos de Korotkov. La sangre normalmente tiene un flujo laminar unidireccional, pero he aquí este flujo va hacia todas las direcciones tras un brusco cambio de diámetro en el vaso sanguíneo, volviéndose como un remolino, así produciéndose un sonido con diferentes tonos, así se le conoce como soplo. En la anemia hay una alteración en estos sonidos al disminuir el hematocrito. El flujo sanguíneo se vuelve como un remolino, al igual que la patología anterior, causando soplos mencionados en el libro como funcionales. Toda esta información ha sido recuperada del libro de Fisiología de Costanzo.